Hola amigos, muy buenas tardes. Nuevamente aquí dejando este pequeño aporte. En esta ocasión nos llegó una lavadora de la Whirlpool. Aquí se le conoce como la sexta generación o la descensado. Esta es tipo americana, pero ya trae tarjeta, ¿verdad? Esta ya trae tarjeta. También son muy buenas. Son muy buenas. A ver aquí. Viene la tolvita de acá atrás y la tornillería. También son muy buenas, pero esta ya funciona con banda. Y el modelo anterior tiene lo que es la transmisión mecánica o transmisión directa, como muchos le llaman. También esta salió muy buena. Y bueno, estas lavadoras ya iniciaban con lo que es el sistema inteligente. ¿Sale? Aquí ya podemos diagnosticar mediante el modo de prueba y código de fallas. Entonces vamos a hacerlo. Vamos a entrar al modo de código de fallas. Entonces vamos a conectarla. A ver, permítanme. A ver, déjenme voy a pausar tantito para eso. Bueno, ya volvimos, ya conectamos el equipo. Miren, venía lo que era pues bien amarradita, pero lo que estoy viendo es de que ya la falda ya está muy dañada de esta parte. Y la falda es donde viene pues la patita, ¿verdad? La patita de la lavadora. Entonces esta ya no es estable. Vamos a ver si conseguimos lo que es la falda. De aquí enfrente se ve bien, de lado se ve bien, pero con razón está falseando. Entonces la falla es de que dice el cliente que pega mucho en los lados, ¿verdad? Hace ya mucho ruido al centrifugado y pues obviamente está caída, ¿no? Por lo mismo. Y vamos a revisar amortiguadores. Bueno, si se dan cuenta, los amortiguadores ya necesitan cambiarse. Estos amortiguadores, la manera de probarlos es aplastando con fuerza aquí al centro. Y debe de regresar a su posición y no debe de quedar bailando así hacia arriba y hacia abajo como va y ven, y mucho menos pegar a los lados. Y observen esta. Ya están vencidos, ya están dañados, hay que reemplazar los 4 amortiguadores, pero primero vamos a ingresar al modo de falla para ver qué nos dice. De hecho está la armada, miren, está la armada. Vamos a quitar esa alarma. Bueno, vamos a ver si la podemos sacar del ciclo. Venía originalmente aquí con el ciclo de exprimir. Yo lo moví a regular y vamos a ver si nos deja cancelar. Vamos a presionar el botón de inicio pausa durante... Ya nos sacó, ya quitamos. Y hay ocasiones en que las tarjetas se bloquean, se protegen y no nos bota tan fácilmente. Entonces hay veces que con el tiempo conectadas durante 15-20 minutos se bota el ciclo solo, pero sí cuesta bastante trabajito en ocasiones. En este caso pues no fue mucho, simplemente presionamos y dejamos presionado y ya botó lo que es el ciclo. Ahora sí, bueno, de hecho sí botó el ciclo y ahora ya podemos iniciar el modo diagnóstico. Vamos a intentarlo. Una vuelta completa, dejamos en regular, 1 a la izquierda, 3 a la derecha, 1 izquierdo y 1 derecho. Ya encendieron todos los LEDs y vamos a entrar al modo diagnóstico. Aquí es el modo de falla, de código de falla. Vamos a darle ahí inicio. Vamos a ver qué códigos nos arroja. ¿Sale? Entonces vamos a ver qué códigos de falla nos da. Este es el primero. ¿Sí? Nos enciende llenar
enjuagar, listo, y luego nos enciende, listo, ¿sí? A ver, vamos a ver aquí en la bibliografía. Aquí tengo, creo que para este modelo es este de acá. Y vamos a entrar aquí a lo que es el código de falla. Entonces era lavar, enjuagar y listo. Entonces, no, perdón, es llenar, enjuagar y listo. Es llenar. En este caso dice remojo, pues es lo mismo, enjuagar y listo. Entonces es esta no es. Bueno, entonces dijimos que era llenar, enjuagar y listo, parpadean a la vez y luego listo nada más, ¿verdad? Entonces lo buscaba acá, pero está de este lado, entonces dice que es este, remojo, enjuague y listo, y nos dice que es falla en el interruptor de la tapa. Bueno, estuvo centrifugando, abrieron la tapa, lo más seguro, y detectó ese movimiento. O puede ser que la tarjeta no esté detectando el seguro de tapa, ¿vale? Esto lo vamos a ver. Y luego nos dice el siguiente. Llenar, enjuagar, exprimir y listo. Llenar, aquí lo tenemos, bueno, en este caso el remojo, enjuagar, exprimir y listo, y luego después enjuague y listo, que es este, enjuague y listo. Entonces aquí tenemos que es falla de cambiador. Dice que la falla se despliega cuando el control principal no puede determinar la posición del actuador. Hay que revisar el arnés, el motor y el actuador. Observa la operación del actuador, ¿sale? Entonces vamos a la siguiente falla. Ya no hay fallas. Ya no hay fallas, ¿sale? Bueno, voy a eliminar, bueno, no vamos a eliminar nada, vamos a salir de aquí. Vamos a salir de aquí para hacer un diagnóstico automático, ¿vale? Pero sí me gustaría eliminar las fallas. De hecho, las vamos a ver si las vuelve a hacer. Y las vamos a eliminar. Ya salió. Ahora sí vamos de nuevo a ingresar al modo diagnóstico. Le vamos a dar en el segundo y le vamos a dar listo. Vamos a ver si funciona. Ok. Ok. El seguro de tapa no nos está funcionando. ¿Ya vieron? Ah, aquí ya, entonces tenemos un falso contacto, o hay que revisar lo que es el seguro de tapa, ¿vale? Vamos a esperar que haga el ciclo. Yo no escucho que abran las electroválvulas. Ahí sí ya las escucho. Ahí ya escucho las otras electroválvulas. Ahorita lo que me interesa es que haga el giro hacia los dos lados y que haga el centrifugado. Y ya en base a eso me voy a meter ya más de lleno. No detectó nada de desbalanceo, lo que es la tarjeta. Entonces voy a tener que revisar físicamente
Ahí ya dejó de las electroválvulas, ahora va al actuador. Ahí están los dos giros. La bomba de drenado, no sé si la oigan. Y ese es el centrifugado. Como que le faltó más fuerza al centrifugado. Vamos a revisar capacitor. Vamos a revisar arneses porque un código de falla desplegado era que la posición del actuador no se detectaba, entonces seguramente hay un falso contacto, hay que revisar qué está pasando ahí. Y bueno, ahorita tiene que cambiar a la posición de listo para que ya nos diga que terminó la prueba. Listo. En teoría hizo todas las pruebas bien. ¿De acuerdo? Entonces ahora vamos a ingresar nuevamente al modo de diagnóstico para ver el código de falla. ¿Sale? 1, 2. Listo, ya ingresamos. Vamos a ingresar a código de falla. Ya no debe de haber ni una porque hace rato los borramos y todavía nos sigue desplegando la misma, miren. El que es llenar, enjuagar y listo. Ya habíamos dicho que ese era la tapa bloqueada. Es decir, nada más es esa la que detectó. Posiblemente fue porque cuando inició la prueba yo intentaba abrir, de hecho abre. Entonces tenemos un detalle también en el seguro. ¿Qué es lo que hay que revisar? Vamos a revisar actuador, vamos a revisar las líneas, sobre todo arneses, las conexiones, y de ahí nos vamos a ver aquí al seguro de tapa. También vamos a revisar lo mismo, las líneas, arneses, conexiones y el mismo seguro de tapa o leak log, ¿verdad? Vamos a revisarlo y también de paso pues vamos a ver lo de los amortiguadores porque también ya está muy dañada para decirle al cliente. Y también pues bueno lo de la falda para que ya quede pues estable, porque ahorita yo supongo que le meten ahí una calza, un tabique, no sé. Bueno, desarmamos y ya ahí le vamos dando seguimiento. Bueno, aquí lleva nada más 3 tornillos para dado de 1/4 o desarmador plano, que va aquí uno, aquí y aquí. Los acabo de quitar. Aquí ya lleva una tapa, lleva tornillos también acá y acá, y bueno, aquí ya le hacen falta varios, de acá. Entonces son los que vienen allá adelante. A mí se me hace que ya la habían revisado, o el dueño, yo creo que pues quería ver si ellos podían repararla, ¿va? Lo más seguro. Y bueno,
pues le vamos a dar una limpiada. Hay mucha telaraña a lo que es esta parte. No sé si se alcanza a apreciar ahí, pero sí hay bastante telaraña en todo lo que es esta parte, sobre todo la tarjeta. Y bueno, vamos a revisar. Vamos a tener que quitar lo que es esta parte de enfrente. De hecho ya se ve desplazada, se me hace que sí lo habían revisado. Entonces vamos a quitar lo que es la manguera del presostato y lo que son las conexiones de aquí para que pueda salir. ¿Sale? Y a ver, vamos de este lado. Sí, efectivamente, miren, ya viene manipulada, ¿verdad? Dicen luego unos colegas. Entonces vamos a desconectar para que nos deje hacer bien la función. Vamos a liberar lo que son este arnés con todos sus cableados. Cuando ustedes hagan algo así y no sepan cómo van, tómenle una foto, hagan un plano, dibújenlo en una libreta o algo, y para que no se pierdan. Que de hecho yo les puedo decir que ya en estos tipos de tarjetas estos conectores pues ya tienen pocayoke, es decir, algunos ya vienen con sus propios colores en base al conector, o si lo quieres conectar de otra manera pues no se permite, ya tiene sus guías, ¿verdad? Y bueno, vamos a proceder, vamos a darle una limpiada a todo esto también para que se vea, se esté presentable, esté limpio. Y vamos a quitar lo que es esta falda. Esto es muy sencillo. Desconectamos esto, empujamos esto hacia el frente y levantamos lo que es la tapa, ¿verdad? Voy a pausar. Bueno, ya aquí la tenemos. Ya venía, de hecho ya venía lo que es pues despegada de aquí, de estos seguros, estos pasadores. Miren, en estos gachos aquí entra la otra parte donde se atora. Entonces esta pues ya venía de alguna manera despegado. Aquí entra ya la parte para cerrarlo bien en estas pestañas. Sí, bueno, vamos a revisar de entrada. Bueno, las varillas pues ya se ven un poquito trabajadas. Y bueno, ahí tiene todavía su manual de usuario. Significa que bueno, le ha hecho falta mucho servicio a esta lavadora. Prácticamente le dieron hasta que pues falló, ¿verdad? Muy buenas estas lavadoras. Vamos a revisar vamos a revisar continuidades en arnés hasta lo que es tarjeta, y vamos a cambiar lo que son los amortiguadores, ¿verdad? Estoy revisando para ver si físicamente le encuentro algo más, algún daño más. La tina sillas, perdón, la falda o el faldón, no sé cómo lo conozcan, sí está muy dañado. Muy bien, compañeros, acabo de hablar con lo que es el cliente. Me comenta que por el momento solamente reemplacemos lo que son los amortiguadores. Esto porque ya no lo deja terminar el ciclo. Haga de cuenta que se bloquea, ¿verdad? El ciclo de centrifugado. Entonces, bueno, vamos a solicitarlos. Vamos a solicitar el juego de amortiguadores. De todos modos no me gusta que se vaya así que voy a desmontar esto por mi cuenta. Ahora sí, como un plus para el cliente. Lo vamos a limpiar. Vamos a arnés también, los vamos a revisar continuidad, pero no se va a reemplazar nada, aunque nada más le vamos a dar una limpieza con thinner, alcohol isopropílico, y vamos a dejarlo a tratar de que queden funcionando. Y con respecto al intercambiador vamos a hacer efectivamente lo mismo, vamos a darle una limpieza, ¿verdad? Porque seguramente pues va a estar lleno de sarro, porque allá abajo está más propenso a la humedad. Y si así está la falda, entonces significa que pues hay mucha humedad allá abajo. Dice que no tira agua, entonces bueno, pues vamos a proceder a pedir los amortiguadores y a reemplazarlos.
Y bueno, para quitar los amortiguadores es muy sencillo. Y estas rótulas son de plástico, tienen una guía aquí, que es por donde este gancho tiene que girar, entrar en la guía y ya sale hacia abajo. Yo meto la mano por acá, que es mucho más fácil, y luego giro lo que es la rótula y ya sale. Estoy trabajando con la mano, voy a ver si lo puedo hacer así. Aquí giro lo que es la rótula un poquito más y ya sale. Entonces, así de sencillo. El juego de amortiguadores ya viene con sus rótulas nuevas y si se dan cuenta no traen grasa estas rótulas. Entonces yo les recomiendo que si no traen grasa no le pongan, porque me he encontrado con muchos equipos que le ponen grasa en esta parte y entonces aunque sean amortiguadores nuevos, cuando le ponen grasa, ¿qué es lo que hacen? Que entonces empieza a bailar lo que es pues las rótulas empiezan a bailar mucho, entonces en el desbalanceo, más bien dicho, generan desbalanceo, empiezan a volverse, pues empiezan a girar, pues entonces vuelve a pegar hacia los lados lo que es los amortiguadores o la tina. Entonces yo les recomiendo que si, como en este caso no trae nada de grasa, lo que es esta parte de acá, esto de acá, y no le pongan, al contrario, limpien bien, cepillen bien y coloquen el nuevo. Si llegan a rechinar, entonces se colocarían entre las rótulas y la base un poquito, pero muy poco, casi nada de grasa, para que eliminar rechinidos o algo así, ¿vale? Voy a sacar ese amortiguador, esta varilla, es muy sencillo, ahí tiene una base, no sé si lo alcancen a ver, esa base, nada más hay que pasar por ahí la varilla, ya cayó, ¿vale? Y ahora nada más inclinamos por abajo lo que es la lavadora y sacamos, ¿sí? Voy a bajar la tapa para que pueda hacer eso. Y bueno, estamos solos, así que vamos a tratar de hacerlo, ¿verdad? Voy a poner por acá, no sé si se alcance a ver. Y bueno, disculparán las malas tomas, ¿verdad? Y bueno, vamos para acá. Generalmente este tipo de amortiguadores tienen una distancia o una longitud o un largo, como quieran llamar, aproximadamente de 60 a 61 centímetros, ¿vale? Vamos a ponerlo acá. Lo que se daña más es este juego. ¿Ya vio? Y es lo que hace un desbalanceo o lo que ocasiona el desbalanceo. Y los resortes, pues bueno, también se van venciendo, ¿verdad? Pues aquí soporta el peso tanto de la tina, la ropa, el agua y bueno, pues sí llevan bastante esfuerzo, ¿verdad? Y vamos a medirlo. Más o menos por acá. Aquí está más o menos. Y esta tiene 60 centímetros, una prox. 60 centímetros. ¿Sale? 60 centímetros. Vamos a pedirlos y ya una vez que nos lleguen, pues bueno, ya estaremos ahí sacando el video. Listo, compañero, ya nos llegaron los amortiguadores, la suspensión de la Whirlpool. Y bueno, vamos a ver si son o no son. Y efectivamente, ahí está, la mismo largo y mismo grueso, de acuerdo. Y vienen las 4 varillas
o los 4 amortiguadores. A ver, vamos a sacarlos. Con los huesos, o muchos le llaman rótulas. Yo le llamo rótulas. Ahí están. Ahí están. Las 4 bases, 4 rótulas y los 4 amortiguadores. Bueno, en este tipo de amortiguadores, si se dan cuenta, todos son igual. A lo que voy es de que el resorte tiene la misma longitud. ¿Sí? No hay más altos ni más delgados como en la Amazonas de Mave. En la Mave de transmisión de Amazonas, ya sea flotador o selenoide, sí llevan posición. Unos son más altos y otros son más delgados. ¿Sale? En este caso no lleva posición, todos son iguales. Entonces vamos a proceder a colocarlos. Y para colocarlos es exactamente igual. Se meten por abajo, la varilla tiene que meterse entre lo que es la base de la tina. Disculparán. ¿Vale? En lo que es la base de la tina, que es esta, ¿sí? No sé si se vea, esta es la base de la tina. Bueno, tiene que entrar ahí en el agujero. Y bueno, ya de ahí llega acá y hace la misma función de cómo se sacó, ¿verdad? Entonces vamos a grabar más adelante para que vean la colocación. Y bueno, como estoy solo, cuando uno está solo, lo más recomendable es quitarle bien lo que es la tapa, que es esta. Ya estaba zafada, prácticamente era retirarla. Y ahora sí, acostarla. Yo pongo cartones para no dañar lo que es la vista, ¿verdad? El costado de la lavadora, porque luego tenemos clientes muy especiales. Entonces, y ahora sí, acostándola es más fácil así retirar tanto los amortiguadores y poner los nuevos, ¿de acuerdo? Entonces vamos a hacer la tarea. Miren, por dentro jalo lo que es la varilla, bajo lo que es la rótula. A ver si alcanzo a grabar. Así la voy girando y ya sale, ¿verdad? Sencillo. Saco y quito lo que es la base. Podemos dejar la misma base, pero el kit ya viene completo. Entonces yo les recomiendo mejor cambiar todo, las rótulas y la base, ¿verdad? Y el amortiguador. Y así es como ya sale. ¿Vale? Y para meter el otro va a ser exactamente igual. Aquí esta es la base. Aquí lo metemos. Ahí lo dejamos. Me limpio porque tienen grasa. Tomamos una base y una rótula. ¿De acuerdo? Vamos a darle una ligera limpiadita por acá. Vamos a meter la nueva. Y vamos a meter lo que es el amortiguador primero, o la varilla, como le quieran llamar. Y para colocarlo es más sencillo. En la posición que tengas, por ejemplo, el gancho está hacia arriba, si lo ven. Entonces así voy a meter esta ranura, así. Pero esta de acá, primero la voy a trabar aquí. ¿Ya vieron? Ahora sí. Con esta mano, bueno, así. No sé si me puedan captar la idea. Y con esta mano ya nada más subo lo que es oh, como me hace falta un tripié. Bueno, voy a hacerlo y ahorita les explico. Permítanme también.
Ahora sí, miren, les comento. Primero se tiene que meter en ese ganchito y ya luego le giran y lo meten acá. Con una mano es un poquito incómodo, pero para hacerlo con dos manos no tiene ningún problema. Voy a colocar todas, voy a pausar el video. Ya vamos a colocar la última, pero aprovecho para explicarles cómo es que se mete muy sencillo lo que es esta rótula. Si se dan cuenta, esta tiene esta parte para abrazar lo que es la varilla, esta varilla, ¿sí? Entonces para colocarla en esta abertura, ahí va a entrar el gancho de la varilla, ¿sí? Pero antes de que ingrese, primero vamos a meterla en el ganchito de abajo. Este tiene que abrazarlo. Miren, ahí ya lo abrazó. Y nada más empujamos hacia arriba, giramos y bajamos. Y así es como quedan. Así ya queda abrazado. Así como está aquí, es allá. Nada más que allá se me complicó un poquito por el resorte y por ya el momento de estar haciendo la foto. Pero bueno, es muy sencillo. Y bueno, ya están posicionados. Si aún haciendo el cambio sienten que su lavadora todavía golpetea un poco, lo que pueden hacer es venden unos tirantes que son de plástico que se agarren de acá y a la varilla se compra el kit completo, son los 4 tirantes y con eso ya les ayuda a mantenerlo más centrada, pero en este caso ya no es necesario. Y bueno, ya para colocar lo que es la tapa, recuerden que aquí hay unos ganchitos, estos ganchitos, este de acá también, que allí es donde debe de agarrar con la parte de acá, con esos. Y la parte de acá, esto, no sé si se alcanza a apreciar, estas pestañas tienen que entrar aquí, en ese y en este. ¿Vale? Esto es lo que lo mantiene fijo. Y bueno, vamos a hacerlo. Voy a pausar el video y vamos a hacerlo. Bueno, y ahora que ya quedó, se dan cuenta, ya no se levanta, ya quedó bien lo que es la ceja, ya se metió bien. Y ahora vamos a ponerle los seguros de acá para que no se levante, porque de aquí sí se levantan. Si se dan cuenta, si aquí subimos, se levanta. Y si empujamos hacia el frente, obviamente pues también se va a levantar, ¿verdad? Entonces estas son los seguros, ¿sí? Primero tiene que ir el de acá abajo, ¿sí? Pero yo lo que hago, meto y ahí queda. ¿Se dieron cuenta? Y ya metemos sus 2 tornillos, que en este caso es con dado de 1/4. Vamos a colocarlos, ya después vamos a apretarlos. ¿Vale? Lo mismo de este lado. A ver, me muevo para acá. Y la misma posición. Primero metemos el de arriba y el de abajo casi se mete en automático. ¿Vale? Y lo mismo, su tornillito. Voy a pausar para poder apretar. Bueno, listo, ya quedaron lo que es apretado. Y ahora vamos a conectar el arnés junto con la manguera del presostato o la manguera del nivel, que son estas. ¿Vale? Bueno, primero vamos a poner lo que es los conectores del arnés a la tarjeta, ¿vale? Y como les comentaba, estos tienen posición de entrada. Si se dan cuenta, el conector de arriba tiene 2, 4, 6, 7 pines y el de abajo solamente tiene 5. Entonces es muy sencillo, no puedo conectar el de 7 en el de 5. Es algo muy pues muy sencillo. Como les digo, tiene ya pues poca yoke, ¿verdad? Para que no conecte uno a las
las cosas mal o al revés, ¿vale? Y estos pues bueno, nada más se meten a presión, ¿sale? Hasta el tope, dijera, hasta el tope, sale, y va abajo, ¿sí? Es importante conectar bien para que después no haya fallas por falsos contactos, ¿sí? Y bueno, ahí ya está. Y ahora estos tienen este tipo de seguros. Muchos los cortan, a mí no me gusta cortarlos porque se trata de dejar los equipos pues lo más original, ¿verdad? Lo más original posible. Este va acá. Ahorita lo vamos a poner. Y en la manguera del presostato, de igual manera, lleva acá su seguro y va a ir conectado aquí a este chuponcito, ¿verdad? Bueno, voy a pausarlo, lo voy a hacer y seguimos grabando. Y bueno, ya quedó. Este es un seguro, aquí va el otro segurito y el otro va conectado aquí en esta placa, ¿sí? Y ya de aquí, bueno, pues salen los conectores para acá, ¿de acuerdo? Esto lo podemos meter aquí en donde va esta guía. Este va en la tierra, va acá, ahorita se lo vamos a colocar, ¿sí? Muy bien. Aprovechando que ya estamos aquí, vamos a presionar los demás conectores para asegurar que no haya malas conexiones, ¿sí? Muy bien. Igualmente la manguera del presostato, bueno, ya quedó aquí, ya tiene su seguro. Y ya, ¿qué es lo que sigue? Bueno, ponerle lo que es la tapa, esta tapa. Esta se coloca acá, lleva sus 3 tornillos y después de esa tapa viene esta parte que va aquí. Sí, ahí están los tornillos. Ya esa parte ya no la grabo. Vamos a ver ahorita la parte del modo diagnóstico para que nos haga todo lo que son el modo automático y verificar que no esté fallando nada. Bueno, pues ya quedó. Ya le pusimos todos los tornillos, incluyendo los de la tapa, y ya está bien sujeta, ¿vale? Es importante que siempre coloquen todos los tornillos de esta tapa porque si no van a tener un escandalero así, cuando se centrifugue o lave se va a escuchar así de feo, ¿sale? Por las vibraciones. Vamos a entrar al modo diagnóstico, vamos a dejarle en modo automático para que haga todos los ciclos. En teoría ya no debe de tener problema, incluso la tina ya no se ve caída hacia allá, ya no brinca. Entonces parece ser que ya no vamos a tener problema. Vamos a dejarlo en modo diagnóstico. Yo aquí paro el video. Muchas gracias por su tiempo. Disculpen las malas tomas, a veces se nos complica un poco, pero bueno, estamos haciendo la lucha, ¿verdad? De compartir. Puede ser tu caso. Entonces si tu lavadora ya no termina el ciclo de centrifugado, hace mucho ruido, pega, sientes que está poseída, inmediatamente cambiar pues los amortiguadores, ¿verdad? Y bueno, voy a entrar en modo diagnóstico. Ahí. Y sale. Entonces yo aquí les dejo el video. Muchas gracias por acompañarme. Y bueno, estamos para servirle. Cualquier duda ahí en los comentarios.